Pamiarsa, panyiuan ASN ring Kabupaten Buleleng ngamolihang program vaksinasi sane sampun karencanayang olih pemerintah pusat. Buleleng nargetang langkungan 7000 diri ASN sane pacang kavaksinasi ring kalih wuku pungkuran. Parindikan inucap kabaosang langsung Sekda Buleleng sane sapisanan Sekretaris Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Buleleng Gede Suyasa. Manut Suyasa, Pemkab Buleleng ngamargiang vaksinasi COVID-19 tahap kaping kalih antuk termin kapertama sane katujuang majeng ASN ring Pemkab Buleleng, kasarengin anggota DPRD Kabupaten Buleleng, Satuan TNI miwah Polri. Wenten langkungan 7000 diri ASN ring Pemkab Buleleng sane pacang ngamolihang vaksinasi. Suyasa ngawewehin, pamargin puniki sampun kaicen majeng pangayah publik, nanging pacang kalanturang majeng angga sane nglimbak ring widang tiosan, sakadi wartawan, pedagang, miwah sane lianan, ring 29 genah vaksinasi, sakadi puskesmas, rumah sakit, wiadin rumah sakit swasta. Untuk saat ini, target sasaran kita itu sekitar 7.000, ya, 7.510. Ini dari sisi sasaran. Kemudian jumlah vaksin yang dibutuhkan yang dapat kuota saat ini adalah kurang lebih untuk 12.364. Ini yang dibutuhkan untuk mencapai 7.510 karena kali dua. Targetnya biasanya 15%, biasanya terjadi kendala seperti ditunda dan sebagainya. Itu bisa diprediksi seperti itu. Lalu, sasarannya tentu sesuai dengan surat dari kementerian. Dan ini tidak ada yang Pamargin vaksinasi puniki sampun anut ring surat kementerian tur durung ngantos 100%. Manut Suyasa, kuota majeng para ASN wantah 25%, TNI miwah Polri pinih akeh 65%, saha pedagang 40%. Komang Yuda, Bali TV.